Weselmy się wraz koledzy, dopókiśmy w kozie. Weselmy się wraz koledzy, dopókiśmy w kozie. Tu nam czas płynie bezpiecznie, a na świecie bojaźń wiecznie. Jak na złym przewozie, jak na złym przewozie. Świąteczny koncert życzeń Jacka Kaczmarskiego. Niech żyją zdrajcy Moskale i ich pan łaskawy. Niech żyją zdrajcy Moskale i ich pan łaskawy. Pijmy zdrowie Konstantyna, niech żyje carów rodzina. Niech używa sławy, niech używa sławy. Nie szukaj narodzie cnoty, by zapobiec złemu. Nie szukaj narodzie cnoty, by zapobiec złemu. Moskwa nie chce tej zarazy, wiwat prześwietne ukazy. Wiwat być pasjemu, wiwat być pasjemu. Wiwat, wiwat, kuratory wraz z inspektorami. Wiwat, wiwat, kuratory wraz z inspektorami. Wiwat, sowy nietoperze, niech o światę diabeł bierze. Bodaj żyć z durniami, bodaj żyć z durniami. Wiwa tajna policja do śledzenia klubów. Wiwa tajna policja do śledzenia klubów. Wiwa Bajkow, Nowosielcow i kochanka tych Wisielców. Wiwa księżna Zubów, wiwa księżna Zubów. Wiwa cesarz sprawiedliwy, miła mu kostnica. Wiwa cesarz sprawiedliwy, miła mu kostnica. Niech ćwiartują, niech wieszają tych, co ojczyznę kochają. Wiwat Szubienica, wiwat Szubienica. Witają Państwa Jacek Kaczmarski i Marcin Idziński. Wszystkim tym, którzy po raz trzeci już od pamiętnej daty 13 grudnia zasiadają do świątecznego stołu z przekonaniem, że odkąd zabrakło przy nim solidarności, niczego już na nim nie brakuje, składamy wyrazy serdecznego współczucia i życzenia szybkiego powrotu do zdrowia. Wszystkim tym, którzy mimo wszystko zachowali siłę i jasność myślenia, wiarę w prawdę i godność, życzymy wytrwałości i spokoju, na których opiera się nasza wspólna nadzieja. Jednym i drugim, słuchającym z obowiązku i dla przyjemności, przeciwnikom i przyjaciołom, ludziom o brudnych rękach, ale czystych sumieniach i na odwrót, życzymy dobrego odbioru. Po tym wstępie przystępujemy do lektury listów z życzeniami słuchaczy. Pierwszemu sekretarzowi Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, prezesowi Rady Ministrów, przewodniczącemu KOKU, byłemu nieodżałowanemu ministrowi obrony narodowej, z przeprosinami za ewentualne pominięcie pozostałych tytułów i godności, życzymy, aby historyczna rola, jaką dźwignął na swoje barki 2 lata temu, nie bacząc na poczucie zdrowego rozsądku, uczciwości, godności człowieka, a zwłaszcza Polaka, zakończyła się w pierwszym możliwym terminie, z jak najmniejszym cierpieniem adresata i nadawcy życzeń. Aby w święto dzisiejsze, którego adresat nie obchodzi, jeśli jest dobrym komunistą, znalazł jednak jakąś dobrze mu życzącą osobę, z którą będzie mógł spędzić wieczór przy oknie, patrząc, jak inni świętują nadejście nadziei i obecność bliskich. Aby mundur, który adresat nosi i hańbi, noszony był i hańbiony przez możliwie najmniejszą liczbę jego bliźnich, dzięki czemu to rodzinne święto ma szansę przebiec spokojnie w większości polskich domów. Aby życie, którego adresat jest właścicielem i dyspozytorem, było długie i pełne prawdziwego cierpienia. Niech żadna myśl o tym, ile zła, podłości i kłamstwa firmował swoim nazwiskiem, nie ominie jego świadomości w nieskończone chwile poprzedzające ostateczne rozliczenie. Do życzeń dołączamy piosenkę. Ty w uniformie, my w mroku poniekąd, sztywno podchodzisz, siadasz do klawiszy i zamiast zagrać, zatrzaskujesz wieko, skrzydło opada salwą przeciw ciszy. Do fortepianu po coś siadał Hanie, nie wydobędziesz zeń dźwięku rozkazem. Pod pięścią pryśnie, kość i klawisz złamiesz, ale nie zabrzmią dziejowe pasaże. A w rękawiczkach z od krwi sztywnej skóry nigdy nie trafisz w klawisz zamierzony.
i zamiast dźwięku z twojej partytury zawsze się ozwie inny nieproszony. W szkłach czarnych zamiast nut studiujesz co dnia zawiłe klątwy wschodnich alfabetów, lecz nawet obcej nie zagrasz melodii, trzeba się schylić, pozbyć się gorsetu. Tego nie umiesz, więc połam klawisze, struny grać będą bunt i cichą skargę. Pozrywaj struny, znowu pieśń usłyszysz, to pudło w usta zamieni się czarne. Roztrzaskaj pudło, zagra miejsce po nim, jak gra powietrze pod tańczącym dzwonem. To puste miejsce dziełem twoich dłoni, struną powietrza, gardła okręcone. Gdy umrzesz, trumny, które z fortepianów zbijać kazałeś o milczącym świcie, muzykę dotąd zagrają nieznaną, marsz żałobny, co obwieszcza życie. Człowiekowi, który polubił Wałęsę, który poświęcił całe swoje życie, pracę, inteligencję, potencję ambicji, aby osiągnąć stanowisko, na którym jest powszechnie wyśmiewany i pogardzany, człowiekowi, który byłby godny litości, gdyby sobie z tego zdawał sprawę, który zdaje sobie z tego sprawę, a więc jest godny litości, człowiekowi, który był już szeregowym aparatczykiem, postępowym liberałem i zaciekłym przeciwnikiem robotnika, którego polubił, słowem Mieczysławowi F. Rakowskiemu. Życzenia dobrego humoru, gdy będzie tracił to, co zyskał, gdyż pogoda ducha strzeże przed wrzodami żołądka. Pomyślniejszych zbiegów okoliczności i trafniejszych decyzji w przyszłym wcieleniu, które niewątpliwie będzie równie barwne i znaczące dla dziejów świata. Większego zaufania do tego, co było, gdyż w przeszłości zapisana jest przyszłość, nawet takich postaci jak adresat niniejszych życzeń. A znając ją, unika się ponurej degradacji, jakiej adresat jest obecnie żywym przykładem. Szacunku dla słowa, które ma jeden tylko prawdziwy sens i obraca się przeciwko temu, który nim manipuluje. Słowa, które jest bronią w ręku prawego, a nie wypałem grożącym eksplozją w ręku niegodnego. Szacunku dla ludzi, bez którego władza jest jałowym trudem, powroźnika kręcącego sznur dla innych, jemu przeznaczony. Kogoś, kto uczyni mu przysługę, zamknięcia powiek z własnej woli, a nie z obowiązku. Czyli wszystkiego, o co adresatowi będzie bardzo trudno, życzą byli czytelnicy polityki. Razem z życzeniami piosenka. Jestem postacią na wskroś tragiczną, najtrudniejszego m dokonał wyboru między obozem dla nieprawomyślnych, a honorami i łaską dworu. Obeznanemu w snach filozofów trudno jest mówić gwarą kaprali i nosić mundur, ale po trochu, co tylko można, trzeba ocalić. Inni odeszli, łatwa decyzja, zwłaszcza, że nikt ich o nią nie pytał, lecz trudno tego wymaga ojczyzna, rzecz niepodzielna i jednolita. Ja wiem, ja także z wami marzyłem, dałem się ponieść mglistym mirażom, lecz tylko siłą zwalczymy siłę i zadepczemy groby, gdy każą. Niech nikt mi kartą praw nie wywija, gdy chcę, mam prawo piętnować Żyda. Żołnierz jest po to, żeby zabijać, nawet gdy rozkaz sam sobie wyda. Nie będzie pisał oszczerczych bredni, drań co Helsinki bierze za Jałtę. Bój o pryncypia, mój chleb powszedni, bez wahań zmienię pióro na pałkę. Niech nikt krwią cudzą, rąk mi nie kala, dzieje nie takie znają ofiary. Niech wie, kto chciał już pomniki zwalać, winny nie ujdzie w tym kraju kary. I wypiszemy wszystkim na skórze prawa człowieka i obywatela.
brawo do pracy, miejsce przy murze i syna twarz w plutonie, co strzela. A kiedy wszystko do ładu wróci, w szafach należne miejsce mundurom, snów filozofów młodzież się uczy, a ręka zmienia pałkę na pióro. Posłom Sejmu Rzeczypospolitej Ludowej. Dalszej pomyślnej działalności na polu twórczości satyrycznej i kabaretowej, stałego składu zespołu nadszarpniętego ostatnio pożałowania godnymi wstrząsami spowodowanymi działalnością określonych kół na Zachodzie, a zwłaszcza izraelskich hegemonistów z południa, wytrwałości i orientacji w podnoszeniu rąk na hasło kto za, gdyż bardziej ospali, którzy są za, zaliczani bywają wbrew ich oczywistym intencjom do tych, którzy się wstrzymali, stuprocentowej frekwencji podczas kolejnych występów, przełamania niezdrowej tradycji klubów poselskich, stwarzających niepokojące wrażenie, jakoby pośród posłów istniała różnica zdań co do zagadnień, które różnicy zdań nie dopuszczają, stałego wzrostu dodatku poselskiego, co w naszych ciężkich czasach wydobywania się z kryzysu ma znaczenie fundamentalne, i w ogóle sukcesów w kraju i za granicą, byle na innej scenie niż niefunkcjonalny gmach przy ulicy Wiejskiej, życzy 99,9% powszechnych i praworządnych wyborców. Wraz z życzeniami piosenka. Wasze Wiliczestwo, na wstępie spieszę donieść. Akt podpisany i po naszej myśli brzmi: zgodnie z układem wyłom w Litwie i Koronie stał się dziś faktem, czemu nie zaprzeczy nikt. Muszę tu wspomnieć jednak o gorszącej scenie, której wspomnienie budzi we mnie żal i wstręt, zwłaszcza, że miała ona miejsce w polskim Sejmie, gdy podpisanie paktów miało skończyć się. Niejaki Rejtan, zresztą poseł z Nowogrodu, co w jakiś sposób jego krok tłumaczy mi, z szaleństwem w oczach wszerz wyciągnął się na progu i nie chciał puścić posłów w uchylone drzwi. Koszulę z piersi zdarł zupełnie jak w teatrze. Polacy, czuły naród, dali nabrać się. Niektórzy w krzyk, że już nie mogą na to patrzeć. Inni zdobyli się na litościwą łzę. Tyle hałasu trudno sobie wyobrazić. Wzniesione ręce, z głów powyrywany kłak. Ksiądz prymas siedział bokiem, nie widziałem twarzy. Ewidemnie było mu to wszystko w smak. Poniński wezwał straż, to łajdak, jakich mało. Do dalszych spraw polecam z czystym sercem go. Branicki twarz przysychli, dłoni zakrył całą. Szczęsny i Potocki był zupełnie komilfo. I tylko jeden szlachcic stary wyszedł z sali. Przewrócił krzesło i rozsypał monet stos. A co dziwniejsze, jak mi potem powiadali, to też Potocki, ale całkiem otroszoz. Tak a propos, jedna z dwóch dam mi przydzielonych z niesmakiem odwróciła się, wołając: fu! Niech ekscelencja spojrzy, jaki owłosiony. Co było zresztą szczerą prawdą, Andronu. Wszyscy krzyczeli, nie pojąłem ani słowa. Autorytetu władza nie ma tu za grosz i bez gwarancji nadal dwór ten finansować. To może znaczyć dla nas zbyt wysoki koszt. Tuż obok loży, gdzie wśród dam zająłem miejsce, szaleniec jakiś niezamożny, sądząc szat, trybarną wstążkę w czapce wniósł i szable w pięści. Zachodnich myśli wpływu niewątpliwy ślad. Tak przy okazji portret waszej wysokości tam wisi, gdzie powiesić poleciłem go. Lecz z zachowania tam obecnych można wnosić, że się nie cieszy wcale należytą czcią. Król, przykro mówić, też nie umiał się zachować, choć nadal jest lojalny, pragnę stwierdzić to. Wszystko, co mógł, to ręce do kieszeni schować, kiedy ten mnisi lis kołątaj judził go. W tym zamieszaniu spadły pisma i układy. Zdrajcy! Krzyczano, lecz do kogo trudno rzec. Polityk przecież w ogóle nie zna słowa zdrada, a politycznych obyczajów trzeba strzec. Skłócony naród, król niepewny, szlachta dzika, sympatię zmienia wraz z nastrojem raz po raz. Rozgrywka z nimi to nie żadna polityka, to wychowanie dzieci, biorąc rzecz o mas. Dlatego radzę nim ochłoną ze zdumienia, tą drogą dalej iść nie grozi niczym to. Wygrać, co da się wygrać, rzecz nie bez znaczenia, zanim nastąpi europejskie qui pro quo. Kolejne życzenia mają charakter szczególny. Pozwólcie więc państwo, że odczytamy je w szczególnie poważny sposób. W czasach mroku, rozpadu, zagrożenia życia i mienia, w czasach, gdy wydaje się, że wszystko, co drogie nami bliskie, zbliża się nieuchronnie ku katastrofie, jedno tylko może powstrzymać klęskę. Blaskiem idei i odwagi rozpraszając ciemności. Bohaterowie. Ciężkie czasy wymagają bohaterów.
ale nie Zygfrydów z sagi o Nibelungach, nie Napoleonów przemieniających ideę rewolucji w imperialistyczny ekspansjonizm, nie Waligurów i Wyrwidębów z baśni dla ciemnego ludu, ale anonimowych, skromnych bohaterów codziennego trudu życia. Tych, którzy nie liczą na laury i medale, gdyż wiedzą, że i tak je dostaną. Tych, którzy mają świadomość, że do nich należy przyszłość, skoro przeszłość należała do innych. Takich bohaterów mamy. Takimi bohaterami może się na szczęście poszczycić nasza ludowa ojczyzna. Im to w znacznej większości bezimiennym robotnikom odbudowy, bezimiennym do tego stopnia, że rzadko który z nich decyduje się komukolwiek przyznać do swej działalności, złożyć dziś należy szczególne wyrazy szacunku i wdzięczności oraz życzenia dalszej satysfakcji. Słowem, życzenia nieustającej aktywności, anonimowości, apolityczności w wymaganych przez sytuację granicach, wytrwałości w boju na rzecz własnego trwania, składa Pronowi Pron. Do życzeń dołączamy piosenkę. Siedziałem w barze jakiejś git organizacji i zamówiłem już na obiad dwa kotlety. Przysiadł się facet i już siedział do kolacji i zdążył ze mną zaprzyjaźnić się niestety. Gdzieś koło piątej wnieśli pierwsze alkohole, 10 po szóstej bruderszaftaśmy wypili, a potem wermut i straburgund i bożole iśmy na cięższe się paliwo przerzucili. Rozmowa z Wódek zeszła wnet na politykę, przy czystej czystośmy krytykę prowadzili, zahaczyliśmy takoż o metafizykę, a potem to już żeśmy tylko pili. Gdzieś tak w połowie tej wykwintnej konwersacji, gdy po szampanie słodkim kończyliśmy winiak, zapis się skończył i urwała perforacja. I co tu gadać wiele, schlałem się jak świnia. Kiedym się ocknął, to siedziałem w ciemnej celi. Nade mną schylał się przyjaciel od kieliszka. O mej krytyce ci co chcieli, to wiedzieli. A w jego ręku lśniła długa biała kiszka. On spisał wszystko, co mówiłem wtedy w barze i uzupełnił tu i tam ozdobnym słowem i protokołem tym pomachał mi przed twarzą. Kazał podpisać, ręką trzymał mnie za głowę. Gdy mnie podpisał, chciał już ze mnie robić kaszę i pomyślałem ja, że przyszła na mnie pora. Gdym go majorem mym znajomym chciał postraszyć, on raz mnie w mordę, mówiąc ja ci dam majora. Lecz to, co było, to wstęp, tylko to przygrywka. Bóg jeden wie, ile wycisnął krwi i potu. Gdym już wyglądał cały jak w pół zgniła śliwka, to usłyszałem, jak powiedział: gotów. Za słowa me skazali mnie na dożywocie, bomżąt i organ bezpieczeństwa zbyt obraził. Wsadzili do więzienia mnie i po kłopocie raz dziennie na dziedziniec na spacer łaził. Trzy razy na dzień jadłem zupę chleb z cebulą, chleb kradłem, więc codziennie ktoś przeze mnie pościł. W tym samym czasie rząd, co był nade mną górą, to samo robił zresztą ludzi na wolności. Po kilku latach wreszcie komuś się znudziło, a u nas słowo dosyć zaraz w czyn obrasta. Czego rząd nie dał, wzięto sobie siłą. Zmieniono w końcu calusieńki rząd i basta. A nowe władze protokoły me przejrzały, natychmiastowe zarządziły wypuszczenie. A gdym wychodził, posypały się pochwały i na mą cześć wspaniałe przemówienia. I żyję teraz tu samotny, bez nadziei. Ja, obywatel dziś powszechnie szanowany, za wielkie słowa w obronie mych idei, którym wygłosił, gdym w pestkę był zalany. Za wielkie słowa w obronie mych idei, którym wygłosił, gdym w pestkę był zalany. Życzeń dla wojska i milicji jest tyle, że nie sposób wszystkich wymienić i przekazać. Znaczna część poza tym napisana jest językiem, który nie najlepiej brzmi na falach eteru. Myślimy więc, że najlepiej będzie, jeżeli każdemu żołnierzowi Wojska Polskiego i każdemu funkcjonariuszowi Milicji Obywatelskiej, ze szczególnym uwzględnieniem elity ZOMO, złożą z osobna życzenia świąteczne ci, którzy się na to odważą, albo po prostu bliscy. Jeżeli w te święta znajdą się ludzie, którzy pogodzą swoją wiarę z tym, co robią ich krewni w mundurach, będzie to tylko dowód, że na nich zasługują. Ci zaś, którzy siłą lub szantażem zmuszeni zostali do wcielenia się w obce skóry, niech przyjmą życzenia odwagi i mocy w rozliczeniu się z samym sobą.
Mieliśmy rzadką w dzisiejszych czasach okazję ujrzeć jak na dłoni prawdziwe oblicze naszego życia. Kto jest kim, o co walczy i jakimi metodami się posługuje. Nikt albo prawie nikt nie może dziś w Polsce powiedzieć, że został oszukany albo po prostu nie wiedział. Każda decyzja podjęta po 13 grudnia, nawet wymuszona, była świadoma. Tłumaczenie, że nic innego nie dało się zrobić, że dobre było, ale się skończyło, że lepiej być czerwonym niż martwym, jak powiedział rak skacząc do wrzątku, jest jedynie potwierdzeniem słuszności rachub okupanta, liczącego na ludzką demoralizację i oportunizm. Tym więc, którzy ze strachu, dla wygody lub przyjemności tworzą aparat przemocy, trudno jest składać życzenia. Niech sami ze sobą walczą i niech walka ta będzie jak najcięższa, jeśli ich na nią stać. Jeśli nie, nikt ich w niej nie wyręczy. Komentarz naszego czeskiego przyjaciela Karela Kryla. Pár zbytků prokrysy na misce od guláše, milostný dopisy z partií Mariáše. Před cestou dalekou spocený boty zujem a potom pod dekou sníme, když onanujem, lásko. Zavři se do pokoje, lásko. Válka je holka moje, s ní se miluji, když noci si krátím. Lásko, slunce máš na vějíři, lásko, dvě třešně na talíři, teď tě daruji, až jednou se vrátím. 20 let necelých, od značek na baretu, s úsměvem dospělých, vytáhnem cigaretu. Opasku boku, nabitou parabelu, zpíváme do kroku. Pár metrů od bordelu, lásko, zavři se do pokoje, lásko. Válka je holka moje, s ní se miluji, když noci se krátím, lásko. Slunce máš na vějíři, lásko, dvě třešně na talíři, ty ti daruji, až jednou se vrátím. Pár zbytků pro krysy a taška na patrony, latrína s nápisy, jež nejsou pro matrony. Není čas na spaní, smrtka nám drtí palce, nežli se schlastaní, svalíme na kavalce, lásko, zavři se do pokoje, lásko, válka je holka moje, s ní se miluji, když noci si krátím, lásko. Slunce máš na vějíři, lásko, dvě třešně na talíři, ty ti daruji, až jednou se vrátím. Levá tma, lásko, zavři se do pokoje, lásko, válka je holka moje, s ní se miluji, když noci si krátím, lásko. Slunce máš na vějíři, lásko, dvě třešně na talíři, ty ti daruji, až jednou se vrátím. Wahającym się, co robić w tak niewygodnej dziś dla niezdecydowanych sytuacji, nieprzebraną ilość życzeń składają wahający się, czy w ogóle je złożyć, czy nie. Tym, którzy chcą żyć w Polsce Ludowej reżimu wojskowego, ale wahają się, czy by nie wyjechać na zachód, wahający się życzą, albo może lepiej nie, co następuje. Zdrowia i szczęścia względnie choroby i nieszczęścia w życiu osobistym i zawodowym lub publicznym i amatorskim.
wytrwałości i wiary, albo zniechęcenia i niewiary w wykonywane czynności i reprezentowane opinie, lub w niewykonane czynności i brak reprezentowanych opinii. Lojalności i zaufania wobec Polski Ludowej względnie nielojalności i nieufności wobec Polski Ludowej w oparciu o rzeczywiste osiągnięcia programu reform i wyraźny spadek napięcia społecznego względnie w oparciu o rzeczywistą porażkę programu reform i wyraźny wzrost napięcia społecznego. Dobrego zaopatrzenia w artykuły codziennego użytku, ewentualnie złego zaopatrzenia w artykuły niecodziennego użytku, bądź dobrego zaopatrzenia w artykuły niecodziennego użytku, ewentualnie złego zaopatrzenia w artykuły codziennego użytku, w zależności od tego, czego komu jeszcze brak. I na koniec w ogóle wszystkiego, czego tylko wahający się pragną. A ponieważ być może jako wahający się nie wiedzą, czego pragną, więc niczego względnie tego, o czym nie wiedzą. A że wahający się z reguły decydują się na to, co ich zaskakuje, czyli na to, co zostało zdecydowane za nich, niech i tak będzie, albo nie. Niezdecydowanym, niezdecydowani. Położymy płasko uszy, pysk na kłódkę, ogon w ruch. Skowyt niech się tłucze w duszy, kasza niech napełnia brzuch. Przecież tylko o to chodzi, żeby hołdów było dość. Ta dłoń skarci, co nagrodzi, jeden kształt ma kij i kość. Nikt mi nigdy tego nie da, co mi moja Buda da. Buda moja, Buda moja, Buda moja, Buda ma. Nikt mi nigdy tego nie da, co mi moja Buda da. Buda moja, Buda moja, Buda moja, Buda ma. Zapomnimy dawne razy, wyliżemy gorycz z blizn. Gesty starczą za rozkazy, a za gesty starczy gwizd. Jeśli kochasz swoją budę, to pokochaj łańcuch swój. Śmierdzi gnojem twój ogródek, przecież to twój własny gnój. Nikt mi nigdy tego nie da, co mi moja Buda da. Buda moja, Buda moja, Buda moja, Buda ma. Nikt mi nigdy tego nie da, co mi moja Buda da. Buda moja, Buda moja, Buda moja, Buda ma. Zanim na złodzieja skłami skoczysz w swej najkrwawszej spian. Czekaj, aż ci ktoś oznajmi, kto tu złodziej, kto twój pan. Kto potopił ci szczenięta, słuch i węch odbierze nim. Przyjdzie święta, choć przeklęta pieska śmierć po życiu psim. Nikt mi nigdy tego nie da, co mi moja Buda da. Buda moja, Buda moja, Buda moja, Buda ma. Nikt mi nigdy tego nie da, co mi moja Buda da. Buda moja, Buda moja, Buda moja, Buda ma. Gdy zapomnisz już, żeś w pola ją pod płotem tunel ryć, wtedy ile tylko wola będziesz wyć mógł wyć i wyć. Nikt nigdy tego nie da, co mi moja Buda da. Buda moja, Buda moja, Buda moja, Buda ma. Nikt nigdy tego nie da, co mi moja Buda da. Buda moja, Buda moja, Buda moja, Buda ma. Kolejne życzenia mają sens symboliczny. Skierowane są do tych wszystkich, którzy nie wiedzą. Którzy jak rośliny reagują na impulsy świata zewnętrznego, nie dbając, czy reakcje ich składające się w końcu na to, co nazywają życiem, tworzą jakikolwiek w miarę choćby sensowny porządek. Tym, którzy nie wiedzą, że jedni są bici, a inni biją. Że ktoś kłamie, chociaż występuje w telewizji. Że ktoś kradnie, choć daje im kartki. Tym, którzy nie wiedzą, że w ich imieniu handluje się bronią z kimś, kogo się następnie oskarża o politykę agresji. Że w ich miłującej pokój ojczyźnie szkoli się obce wojska za nienawistne dewizy. Tym, którzy nie wiedzą, co jedzą i na czym śpią. Kiedy po nich przyjdą, a kiedy o nich zapomną. Którzy nie wiedzą, co się stało z sąsiadem, co z Edwardem Gierkiem. Gdzie są książki Leonida Breżniewa, których nikt nie chce kupić? A co się dzieje z maszynami do szycia, które wszyscy chcą kupić? Tym, którzy nie wiedzą, że stoją w awangardzie zwycięskiego pochodu komunizmu, który leży na składach broni atomowej. Wreszcie tym, którzy nie wiedzą, że trzeba wiedzieć. Nikt nie składa żadnych życzeń, gdyż zapewne nie wiedzą również, że w Boże Narodzenie takowe się składa, a bydlątka wstające mówią ludzkim głosem. Thank you.
Zasyczał w zimnej ciszy samowar, ukrop nalewam w szklanki. Przy wigilijnym stole bez słowa świętują polscy zesłańcy. Na ścianach mroźny osad wilgoci obrus podszyty słomą. Płomieniem ciemnym świeca się kopci słowem wszystko jak w domu. Słyszę z nieba muzykę i anielskie pieśni. Sławią Boga, że nam się do stajenki mieści. Nie chcę rozum pojąć tego, chyba okiem dojrzyczego, czy się mu to nie śni. Nie będzie tylko gwiazdy na niebie, grzybów w świątecznym barszczu. Jest nóż z żelaza przy czarnym chlebie, cukier dzielony na kartce. Talerz podstawiam, by nie uronić tego, czym życie się słodzi. Inny w talerzu pustym twarz schronił, Bóg się nam jutro urodzi. Król wiecznej chwały już się nam narodził. Skajtan nie woli, lud swój wyswobodził. Brzmi wesoło w świecie cały, oddaj Panu chwały, oto się spełniło, co nas nabawiło serca radością. Nie, nie jesteśmy biedni i smutni, chustka przy twarzy to katar. Nie będzie klusek z makiem i kutli, będzie chleb i herbata. Siedzę i sam się w sobie nie mieszczę, patrząc na swoje życie. Jesteśmy razem, czegoż chcieć jeszcze, jutro przyjdzie zbawienie. Wszystkim ludziom dobrej woli i sprawiedliwego czynu życzymy, aby pozostali sobą. Oczernionym i pozbawionym prawa do obrony, pobitym i pozbawionym prawa do opieki, wygnanym i pozbawionym dachu nad głową, wyrzuconym z pracy i pozbawionym prawa do wykonywania zawodu za to, że chcieli być sobą,
życzymy, aby sobą pozostali. Zapomnianym i wykreślonym z książek, podręczników i ludzkiej pamięci, rozpamiętującym krzywdy i niewidzącym nadziei, samotnym wśród najbliższych i czującym się dobrze pośród obcych, życzymy, aby pozostali sobą. Pamięć o nich trwa, nie tylko w policyjnych aktach. Nowonarodzonym, nadziei udręczonych rodzin, od których w zamian za prawo do życia oczekuje się ślepego posłuszeństwa, życzymy, aby dana im była szansa bycia sobą, cierpienie warte każdej ceny. Umierającym, patrzącym wstecz, w obrazy błahe i tragiczne, w anegdoty i historię świata, oglądającym pola bitew i aksamitne gabinety, krew i wino, papier i marmur, życzymy zgody ze sobą. Ona łagodzi ból kłamstwa i zdrady, jeśli tylko szczera. Zakłamanym w dobrej wierze, walenrodom sumienia, architektom nieskończonych kamuflaży, tezeuszom aluzji i archiwariuszom masek, życzymy niespodziewanego zwierciadła, by szminką albo krwią mogli spisać szybki bilans, zanim nie jest za późno. Wszystkim, którzy nie poddali się pokusie marszu w zwartych szeregach, w dźwięku trąb i łopocie sztandarów, które podobne do własnych, wrogim wiatrem szarpane, którzy wybierają ciemne zaułki i nagłe zakręty, aby zgubić cień, którzy żyją w niepewności następnej chwili za to, że nie chcieli stratować jej równym krokiem plutonów, życzymy gruntu pod nogami i jasności widzenia. Niech pozostaną sobą. Wszystkim ludziom dobrej woli i sprawiedliwego czynu. Płynie rzeka wąwozem, jak dnem kolejny, która sama siebie żłobiła. Rosną ściany wąwozu z obu stron coraz wyżej, tam na górze są ponoć równiny. I im więcej tej wody, tym się głębiej potoczy, sama biorąc na siebie cień zboczy. Piach spod nurtu ucieka, nurt po piachu się wije, własna w czeluść ciągnie go siła. Ale jest ciągle rzeka na dnie tej rozpadliny, jest i będzie, będzie jak była. Bo źródło wciąż bije. A na ścianach wąwozu pasy barw i wyżłobień tej rzeki historia tych brzegów. Cienie drzew powalonych, ślady głazów rozmytych, muł zgarnięty pod siebie wbrew sobie. A hen w dole blask nikły, ciągle ziemię rozcina, ziemia nad nim się zrastać zaczyna. Z obu stron żwir i glina, by zatrzymać go w biegu, woda syczy i wchłania, lecz żyje. I zakręca, omija, wsiąka, wspina się, pieni, ale płynie wciąż, płynie wbrew brzegom. Bo źródło wciąż bije. I są miejsca, gdzie w szlamie woda niemal zastygła pod kożuchem brudnej zieleni. Tam ślad prędzej niż ten, kto zostawił go, znika. Niewidoczne, bagienne są sidła. Ale źródło wciąż bije, tłoczy puls między stoki, więc jest nurt, choć ukryty dla oka. Nieba prawie nie widać, czeluść chłodna i ciemna. Niech się sypią lawiny kamieni i niech chłączą się zbocza bezlitosnych wąwozów. Bo cóż drąży kształt przyszłych przestrzeni, jak nie rzeka podziemna. Groty w skałach wypłucze, żyły złote odkryje. Bo źródło wciąż bije.
Nadaliśmy świąteczny koncert życzeń Jacka Kaczmarskiego. Tu Rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa.